Болашақта зауыттарда жұмысшылардың орнын құмырсқалар басуы мүмкін. Неміс инженерлер оларды үш өлшемді принтердің көмегімен адам қолының көлемінде етіп басып шығарды. Еңбекқорлығымен, ұйымшылдығымен ерекшеленетін жәндіктердің электронды көшірмесін келешекте кәсіпорындардағы жұмыс күшіне айналдыру көзделіп отыр. Батарея, камера және датчик орнатылған бұл роботтар тіпті өзара сөйлесіп, жұмысты бірлесе атқара алады. Бионикалық құмырсқалар өздерінің ерекше қабілетін келесі айда Германияда өтетін индустриалдық технология жәрмеңкесінде көрсетеді деп болжанып отыр.